2020 – так называется новая коллекция крымского бренда мусульманской одежды «Карабибер». Ее представили накануне в крымской столице. Коллекция охватила все сезоны и модные тенденции. Мы остаемся верны себе. У нас также оверсайз, у нас также минимальное количество деталей в наших нарядах. А, мы сегодня показываем все, и теплые наряды, и летние, и воздушные платья, и строгие офисные классические костюмы, и рубашки. За несколько лет существования Карабибер завоевал сердца модниц не только в Крыму, но и за его пределами. Наряды Карабибер подчеркивают скромность женщины в сочетании с ее красотой. У нашего бренда Харабибер Modest Fashion есть определенная философия, и те, кто разделяют нашу философию, нашу задумку, э, мы привлекаем их к себе, и, надеюсь, они, им э, нравится то, что мы делаем. Коллекция 2020 приятно удивила гостей показа разнообразием оттенков и фактур. На презентации каждая девушка смогла примерить образ от Карай Бибер. Bu yerde kösterilgen kiyimler, olar bizim halqımıznıñ milliy çizgisini köstergen bir kiyimlerdir. Çünki em dinimizge köre, em böyle halqımıznıñ, nasıl, bizim urf-adetlerimizge böyle bir uyğun bir kiyimler dep tüşünem. Ve pek begendim. Ve Romina hanım çoq istidatlı bir insan. Ve onıñ ile tanış olğanım içün pek memnünim. Радует, что в этом сезоне больше, несмотря на то, что осень, несмотря на то, что близится зима, и как бы наши граждане привыкли ходить всегда в более темных оттенках, да, здесь более все-таки выбраны цвета, которые будут немножко вносить все-таки разнообразие в повседневную, да, нашу грустную осеннюю атмосферу. Вот. Ну а в целом я считаю, что показ еще лучше, еще более он показан как-то в разнообразии. Romina bu sefer, mence, özüniñ eñ güzel kollektsiyasını çıqardı, em renkler boyunca, em de bu qalıplar, yani hanımnıñ em güzel, em güzelligini köstere bilir, em de er bir hanım özüne köre unikal bir urbanı seçer ve öz unikalligini bu urba vastası ile kösterir. Ve daa neni qayd etmek ister edim ki, bu sefer qırımtatar üslübini, yani anter üslübine yaqın olğan bir çoq variantlarnı köre bildik ve Rominağa maşallah.